Ni 22nak, vanram ah mi pakhat a sunglawi tuk. Mi tampi thawn khawm dupdo, choir ṭhaṭha, music instrument phunphun, praise and worship ṭhaṭha, thusim ṭhaṭha thawn khawm nuam kan ti cio. Cuvekin kan khawm tikah Pathian a lungawi cuang dingah kan ruat tla a si thei men. Cuvek hmunah pastor ṭuan cu a hlawhtling zet tiah kan ruat ih kanmah lo le kan duhsakmi ih rawngbawlnak ah kan duh ve zet tla a si thei men. Cuvek hmunpi ah rawngbawl in ṭuanvo neitu sisehla Pathian hnaṭuan nuam kan ti zet ding tiah a ruattu tla kan um thei men. Tuihsun ah a tumtum a tamtam a ṭha tiah an sim ṭheu. Pathian in cutin a ruat ve lo. Jesuh ṭongkam siar hnik uhsi. Luk bung 15 cang 4, thuṭhimnak ah nanmah lakah mi pakhat in tuu 100 nei in tuu pakhat hlo bang sehla ziangtin a tuah ding? Tuu 99 kha hramlak ah a tanta ding ih a hlomi a ngah sal hlan lo a hawl ciamco ding. A hmuh tikah a lungawi tuk ih lingpulut tahratin inn ah a tlunpi. Cule a rualpi le a innhnen pawl ko khawm in, "A hlomi ka tuu ka hmu sal ih ka lungawi ngaingai, curuangah lungawi in lawm uhsi," tiah a ti. Cubangtuk in sual sirnak a ṭul lomi miṭha 99 hnakin a sual a sirmi misual pakhat hrangah vancung ah lungawinak a tam sawn ding a si, tiah a ti. Si e, mibur tampi a burbur in piangthar hai sehla ka va duh em. Miburpi in baptisma la dupdo sehla ka va duh em. Asinain hihi ka thinlung sungah hmun thuk zet khuartu Jesuh ṭongkam a si. Tuu 100 neitu pa in a hlo lomi 99 tan in a hlomi pakhat hawl in a feh suak ih a hmuh lai hlan lo a hawl a si. A hmuh tikah a hlo lomi 99 par hnakin a hlomi pakhat a hmuh tikah a lungawi sawn a si. Piangthar cia, zumtu cia, zarhtin biakinn ah khat mupmo, phur hluahhlo, thum dutdo, hrum durdo in kan khawm, kan ban kan phar, music phunphun thawn hla mawimawi, thawm mawimawi thawn thusim ṭhaṭha kan ngai. Thawhlawm thawn upa necktie le suit mawimawi, nupi pacang ṭhaṭha, fala tlangval kan umnak kawhhran ṭan zet ih thih kan ngam. Peknak ah kan fel zet, a pe lo pawl kan zok zet. Cu pawl hmuahhmuah hnakin a hlomi pakhat Jesuh hnenah hruaisuah a si tikah hell ram lamzin a zawh reromi in vanram lamzin, thutak nunnak Jesuh a neih ngah tikah kan Pathian a lungawi sawn a si. Biakinn tumpi mi tampi colh nitin a khawm awmi hnakin mi pakhat rundamnak co ngah dingin Jesuh hnenah na hruai tikah Pathian lungawinak a sang sawn a si. Na siaherhmi mi pakhat Jesuh hnen na hruai thei dingmi hrangah tuihni ah thlacam aw. Na siaherhmi mi pakhat Jesuh hnen na hruai dingmi hrangah tuihni ah thlacam aw.